composer, a legendary Nagamese singer, and he has also composed Nagamese Volume 1 to 9, titled as Dukhia Laga Awaz. And he was the winner of Naga Film Institute 2002 as a song composer, writer, and singer. And he has also won Naga Film Association Award 2021. Ladies and gentlemen, let's welcome David Konyak on the stage. Moi gana nokura age de, moi la family aro Tobu Town pra Happy New Year salam sob ke etu janai di ase. Etia tu bura hoi jaise. Poila laga awaz nisina nahobo. Aro gana bi kunuba tu pauri jai de. To majote ki jani la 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 ena. Apni khan bi sob kuribi de. Are you ready?